السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين. اليوم غنهضر لكم على خمسه ديال لي زو تي اف اللي كنقول مزيانين يكونوا عندك في البورتفوي ديالك دانفستيسمون. جو بريسيز سو ني با ان كونسي اون انفستيسمون بل فقط بارطاج ديكسبيريونس من عندي. كنهضر على شي حاجه انا كنعيشها وانا كنديرها وكل واحد يدير اللي بغا. قبل ما نبدا نهضر على لي زو تي اف غندير بريزونطي لكم واحد الدياغرام باش يكون عندكم ان بو بلوس دو كونتكست. جو بريسيز اوسي كو انا في فرنسا et du coup كنهضر على التجربه ديالي في فرنسا كومون اون انفيستي في لا بورصه هنا في فرنسا et du coup ما عرفتش كومون سا سباس في المغرب. ما عنديش انا بيرسونيلمون ما عنديش شي تجربه. بعدا فين كتشري اليوم اي بنك في فرنسا elle te propose ce service. تقدر تحل ton compte bourse فيما بغيتي كريدي اغريكول سوسيتي جينيرال كريدي كاس ديبارن كريدي ميتوال فريمون LCL partout. Les banques en ligne aussi, Fortunéo, Boursorama, Biforbank, Trade Republic, vraiment Kemlin. Anna personnellement, quand ça fortement les banques en ligne, Boursorama ou la Fortunéo, vraiment, quand on coule chez nous, mais du jour, parce que les frais, les banques traditionnelles, vraiment, kbar bzef. Il y a des frais qui déroulent vraiment des frais de partout, frais de tenue de compte, frais d'enveloppe, frais de courtage, frais d'opération. Alors que les bourseaux ou la fortunée ont vraiment les frais d'opération, les frais de transaction, les achats et les ventes de tes actions, là, de tes ETF. Du coup, vraiment, les frais en passant sur des banques en ligne. Du coup, au stade les banques, une fois que tu as réussi la banque Liberty, au stade les banques, je les types de comptes, je le type de compte les. Déjà aujourd'hui, France a qui a deux types de comptes. Il y en a trois, mais on a l'assurance vie, mais on a les vidéos je fais les vraies nuances entre les trois. Du coup, le plus historique, ou le compte titre ordinaire. Il n'y a pas de plafond de versement, tu as accès à tous les actions et tous les ETF mondiaux, qui est vraiment un large de choix de fait Liberty. La fiscalité d'ILO par contre, à la sortie, le compte titre, tu payes la flat tax, elle était plus-value. Les plus-values, je n'ai pas. Maintenant, tu as 1000 euros. ربحتي مورا 6 شهور ولات عندك 1100. بديك 1000 اورو ولات عندك 1100. دوك ربحتي 100 اورو. على ديك 100 اورو غتخلص 30% اللي نورمالمون غتخلص 30 اورو. Ça c'est le CTO. ومن بعد كاين le PEA, le plan d'épargne d'action. هذا c'est une enveloppe réglementée. C'est réglementé par le gouvernement français. Il y a l'enveloppe اللي عندي انا personnellement ما عنديش compte titre. L'avantage principal ديالو اللي هو مورا 5 سنين من l'ouverture ديال لو كونت ديالك PEA كتخلص على الربح que les prélèvements sociaux اللي هي ضريبه كتراوح بين 17 ولا 18%. دونك كتربح بزاف بارابور 30% اللي كتخلص في الكونت تيتر. ان اوتر ديتاي كاين ان بلافون دو فيرسمون بور البي ما تقدرش تحط اكثر من 150 الف اورو او جلوبال ملي كتجمع لي فيرسمون اونطرون كامل ما خصهمش يفوتوا هذا لو مونطون. Et sinon, tu as accès qu'à la bourse européenne. ولكن ما تخلعوش الناس qui sont intéressés par les indices américains S&P 500 Nasdaq sur le PEA كنلقاو des ETF européens qui répliquent l'indice ديال الامريكان S&P 500 Nasdaq. دونك ما تخافوش غتلقاو les ETF S&P 500 Nasdaq اصلا هما اللي غنهضروا عليهم في هذه لا فيديو. Un petit détail اللي يمكن ما قلتوش sur le PEA pendant دوك les 5 ans باش يبقى لك داك l'avantage fiscal في الاخر. ما خصكش تغوتيري فلوس durant tout les 5 ans. Tu peux تبقى تشري من الداخل ديالو تبقى دير اللي بغيتي في لي زاكسيون ديال وسط l'enveloppe. Tu peux تشري وتبيع les actions وسط l'enveloppe, mais tu peux faire aucune sortie d'argent sur le PEA. Tu peux le faire, mais si à chaque fois que tu vas le faire غيتسد لك الكونت وغيتعاود لك الكونت ريبور فيسكال. فيما خرجتي فلوس من البي قبل من دوك لي 5 ans غيتعاود لك الكونت ريبور. دوكو ناس اللي كيفكروا يحلوا فريمون ان بي خصهم يفهموا كو بوندون 5 ans دوك الفلوس كامل اللي كتحطوهم على اساس محتاجينهمش في هاد 5 سنين اللي جايه باش تبلوكي لافونتاج فيسكال. اما بي تقدر تخرج في اي وقيته، غير الا خرجتي خصك تفهم باللي غيتعاود لك الكونت ريبور. اي دوكو هذاك الشيء انا كنصح لونطوراج ديالي اللي باقي ما مستعدش دابا حاليا يبدا يستثمر في لابورس وعارف راسو غدا يستثمر. حلوا ان بي حلو تحطوا فيها 100 اورو باسكو اصلا سي لو مينيموم ليغال باش تحل ان بي حطوا فيها 100 اورو او موان باش الكونت ريبور ديالكم يبدا. دونك تي مثلا حليتي اليوم بي ديالك وديسي 3 ans عاد بديتي كتستثمر في لابورس اترافير طون بي بعدا غيكون باقي لك غير امين وتديبلوكي داك لافونتاج فيسكال.
حيت c'est l'avantage الكونت روبور كيبدا لك من نهار حليتي الكونت. Et t'es pas, y a aucune obligation باش تبقى اكتيف وتحط كل شهر وداك الشيء. زعما اون فوا حليتيه نساه. وعاوتاني هادشي سي با ان كونسيل فينونسي، انا كنقول ندوزو دابا نهضروا على لي زو تي اف. في المركز الاولى تكونوا ديجا سمعتوا عليه، سي الام اس اي وورد. سي ان او تي اف كي ريبليك تقريبا ليكونومي مونديال. نهضروا دغيا رابيدمون على لا ريبارتيسيون جيوغرافيك. اش كيدير هاد لو تي اف سي كلاسي لا بيرفورمانس دي بواط، performance des boîtes في العالم كامل. Et naturellement bien sûr المراكز الاولى كياخذوا les États-Unis, les meilleures boîtes في العالم كاينين في les États-Unis. Et du coup naturellement داك لو تي اف il est surexposé les États-Unis. يعني 72% ديال الشركات من les États-Unis. Ou sinon le reste c'est Japon, Royaume-Uni, Canada, France, Suisse, etc. مشكل لو تي اف اللي اختاريت بور لو بي او سي السي دبليو 8. سي اكثر او تي اف مبيعا كنظن في اوروبا. السي دبليو 8 هو التشيكر، هو كي مثلا كي فا فو بيرميتر تقلبوا عليه في تريدينغ فيو ولا جوجل. اي ليزين سي لو كود اونيك ديال شاك او تي اف. تقدروا تقلبوا عليه في بنك بورسوراما، فورتونيرو، ال سي ال، كريدي ايكول. سي اترافير سو ايزين ولا التشيكر اللي تقدروا تلقاو داك لو تي اف المعني بالامر. الحاجه الوحيده اللي ما بلانش في هذا لو تي اف سي كو لو بري دو لا بار فريمون غاليه بزاف. 659 اورو بار. Du coup انت كل شهر تا با فورسيمون 600 اورو باش تانفيستي في الام اس اي وورد. Mais du coup, Amundi, elle a proposé, elle dit 3 سنين ولا 10 سنين, un deuxième ETF, qui est MSI World, mais la part de l'eau, elle est beaucoup moins chère, elle est à 5 euros. De mettre les leasing ou ticker de l'eau, c'est DCAM. C'est un ETF qui est éligible au PEA. Et du coup, pour ça, 5 euros la part, 100 euros, tu peux acheter 20 part maintenant. Ok. Sinon, pour le top 2, c'est le Rani Ani Tarif, le S&P 500. Là, d'abord, c'est le BNP qui propose l'ETF. Je pense que c'est l'ETF. C'est l'ETF de référence S&P 500. زعما كلشي كيعرف ال ESE. ESE معروف بزاف حيت الثمن ديال لابار ديالو فريمون ما غالياش. Il est à 32 euros. Les frais تاهما معقولين 0,14% par an. Je pense que c'est l'ETF le moins cher en frais. La part ديالو vraiment معقوله. التيكر ديالو ESE الناس اللي باغيين يقلبوا عليه في تريدينغ فيو ولا في جوجل فينانس. Sur les 5 ans, on peut voir que دارت 96%. En sachant que هاد السيمانه فريمون les ETF كاملين في all time high ديالهم فريمون داروا une très belle performance de la semaine. On peut voir Nasdaq, S&P دابا هابط. سي نورمال، سي décorrélé aux autres هذا. mais هاد السيمانه c'était une très bonne semaine. Du coup هذا S&P 500. Top 3, c'est un indice américain, c'est le Nasdaq 100. Pour le coup, c'est un ETF. Pour le coup, l'ETF POA, c'est PUST. La valeur de la part, il y a 100 euros, qui dit 100 euros par part, qui dit très معقول. معقول. الناس اللي باغيين يشريو du Nasdaq 100 sur son PEA, ils vont être exposés 100% aux boîtes technologiques. Dites-vous que Nasdaq ou S&P 500, en tout cas tous les boîtes qui sont Nasdaq 500, S&P 500, c'est juste que Nasdaq 500 c'est vraiment très concentré sur le secteur technologique. S&P 500 c'est vraiment tous les secteurs américains. Et du coup sur 5 ans on peut voir que les boîtes technologiques ont surperformé l'économie globale américaine. هنايا في 5 سنين الناسداك دار 133%، وفي S&P 500 دار 96% على في 5 سنين. Du coup, c'est à savoir. قبل ما نهضر على les 4 et 5 les 2 ETF اللي انا عندي بيرسونيلمون، غنهضر على هاد لو تي اف سميتو اموندي ايمرجين ماركت، ام اس اي ايمرجينغ. قيدوا ولا بغيتو التيكر ولا الايزين. مي اون غرو هاد لو تي اف سي فريمون الناس qui trouvent qu'ils sont trop exposés les États-Unis et qui veulent un peu vraiment diversifier leur portefeuille. L'ETF propose vraiment une répartition géographique très intéressante. Vraiment, il s'intéresse à toutes les économies italiennes, où il est vraiment une économie robuste dans le futur.
كاين تايوان كاين الصين كاين لا كوري كاين l'Inde كاين البرازيل كاين تايوان pour tous ces semi-conducteurs Chine pour la puissance industrielle كاين vraiment كلشي كاين tous les autres pays qui ne sont pas forcément présents في MSI World et tous les autres et du coup c'est vraiment pour NES qui veulent diversifier. Anna c'est pas encore le cas de mon côté mais je sais que une fois غنوصل لواحد المبلغ في البورtefeuille Anna je vais devoir diversifier mon portefeuille باش diversifier le risque. دابا غنهضر على les deux derniers ETF ما غنطولش فيهم بزاف حيت بيني وبينكم ما كنصحكمش تاخذوا هاد لي زو تي اف سي جوست انا عندي واحد المناعه ديال ريسك كي مي بيرمي نكون مرتاح بهاد لو شوا ديالي اون غرو هاد لي دو ديرني زو تي اف سي لي ميم زو تي اف اللي هضرت عليهم في الاول سي اس ان بي 500 و الناستاك 100 مي هاد المره بان ايفي دو لوفيي اون غرو ملي اس ان بي 500 كيربح 7% انا كنربح 14% وملي كيخسر نقولوا 10% انا كنخسر 20%. سي با شي حاجه اللي كنصح بها ان توكا حتى شي واحد سورتو لي ديبيوتون. بور موا لي زو تي اف اللي هضرت لهم في الاول فريمون كافيين كبدايه كافيين. ما ديروش شي حاجه صعيبه. انا بور موا هادشي د لانفيستيسمون لو بلو سامبل اي لو بلو افيكاس. ما كنختار حتى شي اكسيون ما كندير حتى شي ستوك بيكينغ ما كنتبع حتى شي اكسيون جي اوكون اكسيون propre, مثلا Total, LVMH, Amazon, j'achète vraiment que les ETF, les grands paniers, les qui vraiment qui exposaient que l'économie comme la عامة. Et historiquement, normalement, ça s'est toujours bien passé. Et كنتمنى لكلشي التوفيق وتابونا و si vous avez des questions اللي عندكم شي سؤال خليوه لي في كومونتير نحاول نجاوب على tous les commentaires وشكرا.